Kalau kagak salah, hari ini Bang Jagur bebas. Mudah-mudahan abang cepet pulang. Emang bapak kemana, Mak? Bapak lu lagi pesantren, Neng. Doain aja semoga bapak lu cepet pulang. Bu, ini data warga hari ini harus kelar ini, Pin. Lah, lah. Lu ngapain, Vin? Oh, Pak RT ini nyangkut Pak RT. Lah, lu tahu jalan sempit. Lu pengen naikin jabatan apa? Ah, nggak mau Pak RT ah. Udah hansip aja ah. Jangan gitu-gitu lagi, Pin ya. Siap Pak RT. Ah, lu jadi itu. Atau yang gitu-gitu lagi ya. Ya siap Pak RT. Lah, gua jadi dobel nih. Udah pentok tiang listrik, pentungan lu. Maaf Pak RT, maaf Pak RT. Lu pengen jadi RT apa? Lah kagak Pak RT. Pak RT apa yang jadi hansip? Oh, gua mah. Ah, kirain lu. Pengen ganti jabatan. Pin, denger-denger Jagur bebas katanya. Lah, kata siapa sih Pak RT? Si bajigur bebas. Rame lagi nih mah. Rame gimana, Pin? Emangnya layar tancep? Rame ini mah bukannya ini, Pin. Soalnya Jagur kan orangnya gampang ingkar janji. Jagur keluar dari penjara, kita harus lebih teliti lagi mantau dia. Soalnya dia bakal ngincer lu. Wah, masa Pak RT? Wah, iya pasti lu. Tenang Pak RT, ada pentungan ini. Saya pentung Pak RT. Lalu Pin tahu sikapnya Jagur, gimana dia kagak bakalan biarin lu keluarga Bang Jasman tentang hidupnya dia kan, soalnya Jagur anggap Jasman yang masukin dia penjara. Iya ya. Kejadian kemarin itu ya Pak RT ya. Iya, termasuk kita. Kita juga gue ngeri nih, ngeri diincer sama dia nih. Aduh. Ah, Tenang Pak RT, kita kan aparat. Masa aparat takut sama si orang kayak bajigur? Gue tenang sih, tenang sih, tenang. Kalau dia udah di luar mah kita jangan ini banget. Kita harus waspada. Waspada, Pin. Ah, bagaimana Pak RT? Ya udah, kita klikin lagi, Pin. Lah, lu malah duduk. Emang puas itu. Kan ini pos kan Pak RT? Uset kandang kambing. Buset, kandang kambing. Ayo, ayo, Gue amat ya. keliling lagi. Ya Pak RT. Waduh, si Badur kemana perginya ya? Barusan ngomong sama gua mau kencing. Kencing apa seminggu? Kalau BO tambang mah iya kali ya. Tuh, rokok gua kemana ini ya? Tapi mohon maaf yo, ke warung kurang sama Erkio. Kepastian hidup kagak nentu. Tapi kalau gua ingat omongan si Badur, tempo hari gua kagak boleh putus asa. Kalau kata si Badur mah kayak bukan preman baik. Dah. Mukanya si Badar ono. Tumben gua lihat dia sendiri. Biasanya si Badar sama si Badur udah kayak rangko, susah dipisahin. Mana baiknya selalu berdua. Itu yang bikin gua gampang nyari dia. Woi Badar, sendiri wae lo. Mana si Badur? Tumben lo sendirian. Wat, Gan. Kapan bebasnya sih? Ujug-ujug ada di sini baik. Gimana sehat, Gan? Yang lu lihat badan gua sekarang, sehat apa sakit? Sehat, Gan, kayaknya mah. Nah, duduk, Gan. Duduk, duduk dulu, ngopi dulu, Gan. Boleh, boleh, boleh. Aduh, cuman kopinya habis ini, Gan. Kue lo. Rokok nih, rokok ada nih. Ini. Emang gua belum nemu rokok. Rasanya sewot baik bawaannya. Soalnya gua belum nyampe rumah. Agak punya duit beli beli rokok ge. Eh, kalau kudu ngomong mah, Gan, rokoknya boleh ngutang nih. Eh, hebat lo dari jadi preman. Sampai bilangnya kayak gitu. Pinjam di warung lagi. Malu-maluin gua bae lo. Lu jadi anak buah gua kagak sebentar. Jadi kagak pantas lu belangsak di bang rokok mah. Sekarang gua mau nanya sama lo. Si Badur kemana sekarang? Tumben lu misah. Ngomongnya mah mau kencing sebentar. Lah sebentar sampai seminggu lebih. Gua sampai pegel ini nungguin di sini. Dah, sekarang mah gua mau balik dulu. Lu tungguin si Badur sampai minggu depan. Ya udah, Bang. Kalau mau pulang mah kan, pulang aja. Tunggu dulu bentar. Lain pen. Ini bang kopinya. Udah, taruh situ. Bocah belum pada pulang ya sekolahnya. Belum bang. Emang apa tumben? Abang cemas banget. Kagak kayak biasanya. Lah, pasti cemas lah. Itu kan anak-anak kita. Kita kalau ada apa-apa, kita juga yang repot. Iya sih bang, emangnya begitu.